جاهدوا بأموالهم وأنفسهم, tará jan loiyóre de mal loiyóre ducmon ókkol loi mukabela goijjé. Zará jan loiyóre de mal loiyóre ducmon ókkol loiyóre mukabela goijjé, jihad goijjé. Allah hoódde, أولئك أعظم درجة عند الله. Hítarallá bóliyóre Allar hañsé boro doroja asé. Boro doroja yían ki? Yían óilde jonnot. Subhánallah. وأولئك هم الفائزون. Allah hoódde, ítara kamiyab. Duniyai ahérator modde ó imandar kamiyab, zará híjorot gorí baade fore zaiyóre ammotto mozbut óiyoré, gairot loiyoré, nizor gair zará asé, ducmon ókkol, Holy Tarana channel subscribe. Ítarar zulumoré bordac gorí no fariyóre, tarár loi mukabela goijjé, defa goijjé, fúziyoré mukabela goijjé de no, defa gorédde. Añára bengói áttheng lari diyóre, áttheng giya engoriyóre, sibi dóriyóre, dór añáre mari féla, en hoi boitá faribó né? No faribó, Kuran hádis mazé no hoó, áttheng lara foribó. Nizor jan edde mal, nizor jan edde malor uore izzotor nuksan aiyé de óile, zeddúr takot asé, eddúr áttheng lara foribó. Íbare hoóde jihade defai. Zeilla niki ehón añárar koumoré gorónor bútore Mog ókkole, Mogor gair ókkole kisím be kisímor zulum ókkol gorér, bordac gorí no fariyóre tará yó áttheng larer. Áttheng lara yó foribó hámaka. Allah hoódde zará áttheng laribó, nizor hókoré loibálla defa goríbo, e defa goríbo de manúic mujahed zará asé, Allah hoódde ítara, ítarallá bóliyóre Allar hañsé boro doroja asé. Ar sáte sáte Allah hoódde ítara duniya ahérator modde kamiyab. Ibá 10 fara 8 fisthár 20 lombor ayat. E hísafe hás gorí gorónor bútore ze báiyain ókkol asó, gorónor bútore ze báiyain ókkol murat ferat, geramot, farat, zeçé zeçé asó, nizor jan edde malor uore, izzotor uore nuksan aiyé de óile, onora zeddúr faro eddúr nizor janoré basaibálla, nizor hókkoré loibálla, ducmon ókkol loiyóre defa gorá foribó, mukabela gorá foribó. Zeddúr takot asé, eddúr gorá foribó. Ebba áttheng lara sára ítararé lagai diyóre, añáre zogorái di, añáre mari féla hoiyóre, eddúr modde boi no táa foribó. Bodor, Gozuwaye Bodoror modde sáhaba ókkole áttheng laijjé, alhamdulillah, kamiyab óiye. Buhári Córifor modde aiccé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ducmon zibá Abu Jahal accíl, zibáye Allar nobiré kotol goríballa cectha goijjíl, Allar nobiré bicí tokolif dito. Ettór modde Gozuwaye Bodor óiye, Gozuwaye Bodor cúru óiye, duwá gura fua, diní zon bái, Muaz ar uggwar nam Muawwaz, diníwa Afrar fua, raziyallahu anhum. Itará diní zon cóñço fuain jihador modde dór loi zaito no saádde gura de yíanolla. Balek ódde no de éilla fuain. Itará bola zuri jihador modde giyé, zai baade Hozorot Abdurrahman bin Auf roziyallahu anhuttu sual goijjé, itará diní zone. Hóde, "Amman kana yu'zi nabiyyahum?" Hóde Allar nobiré hoctho dito de uwá Abu Jahel hóde íba honnúa, úre de hóde íba honnúa, añáráre dahái do sai. En hoiyére Abdurrahman bin Auf roziyallahu anhuttún itará Muaz edde Muawwaz, itará diní báiye fusár goijjé. Fusár goijjé ar bicí duruttu dahái diyé hóde, "Ú bawa." Itará diní bái bicí gairot ola accíl, ze niki añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore toklif dito, hoctho dito buli hoór. Toi ehóno aiccé de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore kotol goríballa, sáhaba ólore kotol goríballa aiccé de itará jihador maze gozowaye Bodorot. En hoiyóre itará dini báiye kúdurot za maze dini báiye Abu Jahallare mariyóre ki di félaiye, félai di félaiye. Holy Tarana channel subscribe. Alhamdulillah. Fore zaiyóre tar holla bá loiyóre aigiyé goi. Ibá óilde Hozorot Abdullah bin Mas'ud roziyallahu anhu. Fore zaiyóre kafer ókkol ibár maze beci mari háiye, dóngco óiye, musolman ókkolore Allaye kamiyab goijjé gozowaye Bodoror maze. Yá, incállah, gorónor bútore zará asó, onora himmot no háraibá, gairot rakíba, onorar sáñte Allah asé. Allah tabarak wa taala Kuranor maze formaiye, "Inna lanansuru rusulana walladhina amanu." Allah hoódde, añí hámaka hámaka añí añár rosul ókkolore modot goríyum, zará iman ainné taráre añí ki goríyum, modot goríyum. Etolla añárar sáñte Allar sob somoi ki asé? Modot asé. Añára zettór maze nizor dec loibálla, nizor jan basaibálla, nizor át théngoré lariyum, sáñte sáñte Allah tabarak wa taala fírista nazil goríyore, zeilla gozowaye Bodoror maze goijjé, éilla goríyore Allah añáráre ki goríbo? Kamiyab goríbo. Allah añára beggúnore nizor jan malore zeddúr fari eddúr Allar rastar maze dit faribálla Allah toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Gorónor bútore zará asé, taráre dit faribálla zubanor modot, siyasotor modot, hotár modot, zeto kisimor modotor rasta asé, malor modot. Íbar nam óilde Gozowaye Bodor. Gozowaye Bodor, íbar mutaallek sair farar maze tofsil goríyore Allaye Kuranor maze boyan goijjé. Ze zibár maze musolman accíl de 313 zon, kafer accíl de 1313 zonor uore. Etolla musolman accíl de 300-or uore, kafer accíl de 1300-or uore. Allah tabarak wa taala musolman ókkolore tarár uottú kamiyab goijjé. Kamiyab keéngorí goijjé? Allah formadde 4 fara 5 fistár maze, "وأنزل الله 5000 من الملائكة مردفين." Allah tabarak wa taala 5000 fírista di feçáiye. 5000 fírista iíne imandaror héçahottún, sáhaba ólor héçahottún, nobir héçahottún óiyore gair koum loiyore mukabala goijjé. Mucrik kafer loi mukabala goijjé. Zibár maze kafer ókkolor boro boro 10 zonor uore sordar ókkol mara giyé. Abu Jahel kaferor sordar, tiyó Gozowaye Bodoror maze ki óiye, mara háiye. Toi etolla añára zettór maze nizor hókore loibálla, nizor janore basaibálla zulum goredde, beja zulum goredde, górot tái no farir, góror bútore aiyóre zulum goredde, rastat nilai no farir, héçe aiyóre zulum gorer. Hé ottór maze zettór maze át théngoré laribó, Allah tabarak wa taala ítarare kamiyab goríbo. Zeilla niki Gozowaye Bodoror maze Allah tabarak wa taala Rosulullah sallallahu alaihi wasallam edde sáhaba ólore ki goijjé? Kamiyab goijjé. Otfene de hotá. Sáñte sáñte añára zará gorónor baáire así, añára gorónor bútore así de ítarare, gorónor bútore hontará hontará asé onorá zano, onoráre nam dóri hoó no forer. Gorónor bútore tákiyóre zará nizor hókore loibálla, nizor jan edde nizor izzotore hótom gorí dibálla toiyar óiye. Héndilla ze añárar báiyain ókkol gorónor bútore asé, zedún asé gorónor bútore, beggúnore añára zará baáire así, ítara zeddúr fari eddúr ki goríyum, modot goríyum. Ehón thiañ dile duniyar ciz beggún kina fa. Ítalla onora zará gorónor baáire asó, onora aijjó thiañ sibi dóri boói no táikko. Bedecór mazé asó, boro boro decór mazé asó, onora ekkána gorí decór ekká saái faillé bála óibo, behétor óibo. Onora mal do. Gorór mazé zará asé, ítarar onora malor bebostá gorí do. Hádisor mazé asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, ze honókiye Allar dinor hátere, Allar rastar mazé neillé de maincóre modot goijjé de óile, fokode goza, óde íba yó de jehador sóab faibó. Uggúa bái Allar rastar mazé neillé nizor jan dibállai toiyar óiye, nizor hókoré loibállai, nizor decóre loibállai. Íba tó asbab nái, tuñí íbare asbabor bebostá gorí diyó de óile, malor bebostá gorí diyó de óile, neeli fare fán, gorít fare fán, ducmon ókkol loiyóre mukabala gorít fare fán, Allar nobiye hoódde, fokode goza, íba yó jehad goijjé de éilla sóab faibó, subhánallah. Ítallai hás gorí añára bana gañrí zura zuraiyóre, esir tole boói táki tákiyóre, bilding zura zuraiyóre boói tákile noóibo, añára tó zeddúr fari eddúr, zará gorónor bútore zedún báiyain ókkol asé, taráre zeddúr fari eddúr añáráre modot gorít faribállai Allah añáráre toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Arekkán wakiya añárar sámne boyan di, híyan óilde 2012 mazé Aikkafor furafuri óiye de okto íbar mazé ói Sandu mazé zekkán niki mosala óil, jamaati ola mari félail, kintu zaiyóre Aikkafor mazé furafuri óiye, Rasidang elakar mazé yó hoikkán fara furat diyé, onora e okto íbar mazé Rasidangor doine fara yían óilde Muzai, giya Aneprang, Aneprang hoóde yíanor mazé aññí dui mottó gílam, Rasidang elakar mazé fara yían, Aikkafottú ziyán niki Busidong doriya, Busidong foijjonto doriya, cé doriya yíanor fuddákuttú fara yían. Fuddákuttún, ettóle fara yíanor fuddákuttún mura, fara yíanor fosíndakuttú doriya. Doin dákuttú de uttor dákuttún boro boro Mok fara ókkol asé. Ekkán Mok fara bái añáre gile 1 gónta laibo, éilla Mok fara ókkol asé. Hétoile 22cán foijjonto Mok farattún bicí barik barik, hoicca hoicca, juwan juwan, endilla fuain ókkol Mogor, lamba dol ói, endilla Mogor fuain fulic accíl, ítara guli loiyóre Aneprang hoóde fara yíanor mazé accíl. Aiyóre taráre hoiyé dé ki, tuáñra farattún niyeliyóre doriyar hañsat zoogói, añára tuáñrar fara furat di félaiyum. Ar zodi no niyolódde óile, añára tuáñrare zodi lot faidde óile farar bútore tuáñrare añára mari félaiyum. Toh fara yíanor mazé gór accíl dé 500. Ettóle uitará Mok aiccé dé 22cán farattún, 10,000or uore Mok aiccé. Itará farar mazé gór asé dé 500. Holy Tarana channel subscribe. Toi ettóle itará juab diyé dé, tuáñra añárar fara keéngorí furat diba, furat do, añára farattú no niyeliyum. Toi foredere zettór mazé, Mog ókkole zettór mazé fara furat diya cúru goijjé, 20-25 gúranik gorí furat di faijjé. Edduror mazé Aneprangor musolman maiyafuain, morotfuain beggúne 22 farattú 10,000or uore kafer ókkol accíl dé, lamba dol loiyóre, sel loiyóre, átiyar loiyóre, ín beggún loi mukabala goijjé. Eddurot átthen no lari mori zaiyum niya, átthen lari saiyé né, hoi lari saiyé diri. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala maiyafuain ókkole eilla botol ókkolor mazé morisor guri golaiyóre morisor faní maijjé suk sai, suk hana ói giyói tar. Héçe bóut ar zone mari diyé. Toi ettóle e 10,000or uore basi basi accíl dé 22cán farattún kafer ókkol, átiyar loi, asbab loi, sel loi, dou loi, lamba dou loi. Ítara beggúnoré Anapparangor 500 góror maincé taráre dáfaiye, taráre hótom goijjé. Onorá fúinno de óibo, hé farattún 150 foijjonto manúic loi zaiyóre ziyólot di félaiyé Anapparangottún. Kiyá? Uitará mukabela goittó aiccé, tará mari háiye. Itará honó giyé de noó, itará bana áththéng laijjé dé. Yar foreyó hókumot zalem hísafe 150 foijjonto alem, mastor, fucáwala manúic ókkol eénlla loi zai loi zaiyóre ziyólot di félaiyé. Beggún súri aiccé, dui ekzon ére mara giyé de yó asé. Hé farar uggwá gótona accíl, Allah zonnot nosib gorouk, íba yó ziyól hánar mazé mara giyé. Toi tóile 22 farar Mog accíl, ek farar musolman loi no fare. Ki no fare ká? Hítara nize boyan diyé dé, ítarare fori bañdíyore matár mazé éilla jubba gat diyóre boro boro laçí ókkol loi loiyóre Mogore maijjé, ítara híyanor dara kamiyab no, en hoiyóre tará nize boyan diyé. Dui din fore, yáto ek din fore, e farar mazé militariye fottí góre góre zaiyóre militariye sek gorí saiyé. Ére honó baáttu honó manúic aiccé né, yían sek gorí saiyé. Kiyá sek gorí saiyé dé? Itará ére hodún notun manúic dekké yíanollá. Notun manúic hín ki? Allar fóricta ókkol. Zeilla né Gozwaye Bodoror mazé Allaye fóricta nazil goijjíl, endilla e Anapparangor muabala yíanor mazé Allaye musolman ókkolor sáñte fóricta nazil goijjé. Allah tabarak wa taala 500 góror musolman ókkolore 10,000 ottún aró bec kafer loiyóre mukabala goríyore taráre Allaye kamiyab goijjé. Beci beci kafer ókkolore hótom gorí felaiyé fara yíanor mazé. Tuane hawán gorí felaiyé ekkuare saf gorí. Etollá añára zará gorónor bútore así ehón, zedún báiyain así gorónor bútore, fottí ekzone añára beci gairot zuraiyum, yárfore zaiyóre himmot, beci himmot zuraiyum. Himmot edde gairotor dara manúic kamiyab óit fare. Kuran hádisor mazé asé, tinnán cizor dara manúic kamiyab ó. Ek lombor sobor, dui lomboror mazé gairot, tin lomboror mazé zaiyóre kucíc, kucíc. Ar sair lomboror mazé zaiyóre himmot, himmot, himmot táa foribó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé uggwá sahabaye ekzone 100 foijjonto kafer ólore haçi haçiyóre hótom goijjé dé éilla wakiya ól asé. Éilla Anapparangor muabalar mazé éilla ekzone 20-40 zon foijjonto hótom gorí felaiyé dé éilla wakiya ól asé. Ín óilde ki? Himmot edde gairot. Allah añára beggúnore endilla himmot edde gairot dan gorón. Zará gorónor bútore asé, baáre asé, beggúnore sáñte sáñte Allah taráre tuiyó nusurot gor. Éilla Filistinor musolman ókkolore Allah nusurot gorón. Filistinor mazé, éilla Arkanor mazé zará decór hókore loibálla cesta gorédde báiyain ókkol asé, taráre nusurot gorón. Gair koum ókkolore Allah one dóngco gorón, nakam gorón. Amin ya rabbal alamin. Hom cómor mazé Allah Filistinor edde Arkanore musolman ókkolor átor mazé aní don. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.